Golte ho, nabonchauvin Seitui Chim channel in kahin lemkit uve. Ka YouTube channel a hung jao thah nahi jongle subscribe neina bolpeh dingin jong kahung tao kit e. Tuni khoa ithusim in sei kit dingu ahile, kadongmanu thilha ana hi lam kana het lou, lungset umtah thusim ana sei kit tau hite. Story ahung kipat pat na hin thinglhang kho neocha khat ana umin, hiche lai kho a chun pasal khat Mangboi kiti ana umin, ama jong hi nikhat gamleng in ache tan. Mangboi in jong agamlenna mun a hin nungah melhoi tah khat agamlenna mun sunga hin ahin mudoh tan. Ama in jong numeinu koma hin, nao ipi dinga nachangseh a gamlah a hi na um ham, tin adong tan ahile, numeinu in jong, he u, sahlang a khun keiho kho aume, atipeh tai. Chuin pasalpa in jong, nao nilhah lam hung hi ding hita a, in lam nakile nailou ding ham, atin le, numeinu in jong, he u, ajo lam le kei jong kile phei tange, atin, khothim ding nai lamin ama jong in lang ache phei tai. Chuin Mangboi jong chomkhat jouvin gamleng man talou a chun ama jong in lang ahung kile phei tai. Mangboi jong in alhun jan bu aneh chai jou ahin ama in jong alel lheh jengin lupna lang ajon phei pai tan. Lupna chunga chun alum tan. Mangboi in jong agamlenna a numei amunu chu alunggel in amang thei tapon, chimtih neilou a chun aman jong numeinu chu agelgel jing tan ahi. Phat le nikho ahung chal in Mangboi in jong numeinu chu ahin mu nom tan. Jan khat hi numeinu mu nom jeh a chun ama jong gamleng dingin ana kipatdoh kit tai. Chomkhat jouvin Mangboi jong agamlenna ding mun alhung tan. Aman jong khatvei a numeinu in, sahlang kho keiho kho ahi, ana tipeh jeh a chun ama in jong kisohdoh nante, atin, numeinu in akohpehna lang chu Mangboi in jong adon avai helou a chun ama jong ana che tai. Mangboi in jong sot tahpi lampi ajot tah vang a chun kho kiti jong ana sohdoh naipon, aman jong alel lheh jeng tan ahi. Mangboi jong mol thum lang akaldoh tan ahinlah, koimacha mi jong amupon, ama jong alung adong lheh jeng tan. Chuin agal lam chu agah ve lele in ahile, meivah tabang ahin mudoh tan. Ama in jong, hilai vang kho hiteitei tante, atin, ama in jong tahsan anei tah a chun ana jon phei tai. Lampi ajotna ahin ama in jong kol ana um lam jong hephalou a chun ache jengin ahile, Mangboi jong kol kenna a chun ana kisukha tai. Chuin ama jong athi bang le sakhi kaplha tabang a chun tol a hin ana lum den tai. Jing nikho ahung vah tan, Mangboi jong ol ol in ahung khang tan ahile, akoma chun koima dang umlou a chun alungset adeipen nu chu ana hitai. Ama jong ahung kithodoh doh ahin, kei ipi kachan ham, nao ipi dinga hiche lai muna hi kaum ham, tin lam gajot ding atin le, Mangboi in jong akengin tol kiti ana chon thei tapon, lampi jong ana jot thei tapon ahi. Numeinu in jong, he u, thil umdan jouse naseipeh nange, atin, aseipeh tan ahile, chomkhat jouvin Mangboi in jong ahin kihetdoh tan, aman jong, nao kei themmo jeh ahi, nei ngaidam in, tin ngaidam ahin kithum tai. Phat le nikho ahung chal jingin Mangboi jong ahung ol ol tan, ama in jong hitin asei tan, nao kei jong in lam kile phei tange, kakhomite ho jong lungdong uvinte, atipeh tan ahile, numeinu in jong, he u, nakisuhkhahna ho jong damtheng lou laiya in lang che jing ding nati jing ham, chomkhat chu kichol tadi jengin, atipeh in ahile, Mangboi in jong, henge nao, chomkhat chu ahi jongle kium tante, atipeh tai. Mangboi in jong Lily hi lungsetna sangtah ahin nei tan ahinlah, ama in vang kamcheng khat in jong alungsetna thu ana seipeh kha naipon ahi. Hitia chun Mangboi le Lily jong aumkhom jing lhon tan. Mangboi jong akisuhkhahna ho ahung dam theng phat in ama jong jing nikho le inlang che dingin ahung um tan. Jan khat hi Lily in jong Mangboi koma hin, He u, nang la jing le che ding nahi tan. Kei kachangseh a iti ka um ding hitam, ahin tin. Amaiso jong kipana mel in ahung lang jou tapon. Chuin Mangboi in jong hitin aseipeh tan. Nao, ipi dinga hitabanga chu thu nasei ham, ken jong kadalhah nom nahipoi. Nakomin kium jing thei le kanom e. Ahinlah phat le ni in eiphal lhon pon. Kei jong khatvei inlang che ing katin, chuteng le nang koma kahung kile kit thotho ding ahi, atipeh in alungmonsah in angkoi in a-imutsah tai. Jing nikho ahung vah tan, Mangboi jong inlang che ding ahitah jeh a chun Lily koma hin, Nao, phateten um inlang lungmong tah in ana um ji ta o, atipeh in chibai aboh in ama jong inlang ahung kiledoh tai. Mangboi jong in alhun a hin anu le apa in, Ipi dinga hichan chan chu gamla a na um den jing ham, tin adong tan ahile, Mangboi in jong athengtheng in aseipeh tan, He nu he pa, kagamlena mun in kei jong kana kisukha in, numei khat in eina mudoh in ama in jong eina jendam ahi, atipeh tan ahile, anu le apa in jong, Hilanga chun koimacha mi jong aumpon, kho kiti jong ana umpoi, aban kiti nache talou ding ahi, atipeh lhon tai. Chuin anu le apa in alunggel lou lamtah beh ahin seipeh phat a chun, ama jong alung ahangin, anu apa jong ahou tapon adalha jeng tai. Kum le lha phat le ni ahung chal in, Mangboi in jong Lily koma kahung kit ding ahi, atipeh nikho phat le ni ana geisang tan. Ahinlah, anaonu angailut alungsetna vang phat le ni ana geisang naipon, alungset angailutna vang ana sang cheh cheh joh in ahi. Mangboi in jong hitin agel tan, Kalungset kangailut khat kom thi ding hijongleng jon mai tange, atin. Ama in jong anu apa hetlou kah a chun anaonu umna lang chu ana che phei tai. Mangboi jong nikhat jouvin ama jong alhung bep in, insung aga lut in ahile, agel phah lou beh in anaonu jong chu chat theilou a chun ana lum tan. Chuin Mangboi in jong, Nao, ipi nati ham, kei jong inlang kinungle kit talou dinga nang koma hung kahitai, atipeh in ahile, anaonu in jong, He u, kahung kit ding ahi neitipeh a, nahung kit hi kei jong kakipah e. Ahinlah tun vang phat le ni ana geisang tai, atin le, Mangboi in jong, Nao, ipi dinga hitia chu thu nasei ham, kei jong nang toh hingkhom louva khen ding thotho ahile, ken jong leiset hinkho ana dalha tange, atipeh tai. Chuin Lily in jong, He u, kei hi neihechen le chun neidei pon natin, neilungsetna ho jong imachan jong gel tapon nate, atipeh in ahi. Chuin Mangboi in jong, Nao, nakamchenga naseidoh lou vangin thil umdan jouse ken jong kahethem gam tai. Ahinlah tun vang nang jaolouvin kei jong kachangin kahing joupoi. Nang dinga bou hing kahitai, kathi kahsen nadalha taponge. Nang mel mulouvin kei jong mong jouponge, atipeh tai. Lily in jong, He u, leiset a hin mi vetnom lou hita jongleng, nangin neilungset neingailut jeh in kakipah in kalung amonge. Nangin neilungset neingailut bangbangin ken jong kahinkho in kahin lungset in kahin it jing ding ahi, atipeh tai. Chunia pat chun amani jong ana kicheng lhon tai. Phat le nikho ahung kikhel jingin amani in jong cha pasal khat ahin nei lhon tai. Golte ho, tuni khoa ithusim in sei chu hichan chun thusim akichai tai. Apatna kona ajona chan nangai jouse ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Thusim dangdang jong ana ngah kit tau hite. Nabonchauvin mangpha.